Część 4. Moi drodzy, dojechaliście do sklepu Ramka. Wchodzicie i od razu kierujecie się do piwnicy. Ty tam masz duży ekran, na którym pojawia się twój szef, czego nie robi prawie nigdy. No więc, jak wygląda szef Ramka? Ma srebrne włosy, zaczesane troszeczkę na bok. Ma bardzo wydartą twarz, jakby ją ktoś cały czas pazurami darł. Ma bardzo szczurzy pysk. Jest brzydki i ma bardzo szczurowate zęby, ale bardziej takie ostre. Ma na sobie garnitur, krawat, kamizelkę, marynarkę. Jest bardzo szary. Ma także słuchawkę w uchu, świecącą się z delikatnym LEDem. Wygląda bardzo futurystycznie. Co się kurwa dzieje? Nikito Tarkowski i Wendy Olsen. Miło się w końcu zobaczyć. Znaleźliśmy bardzo niebezpieczne informacje. Bardzo niebezpieczne informacje i To połączenie przechodzi przez 17 VPN-ów, mówcie. Znaleźliśmy dowody na to, że ktoś który tytułuje się Święty Jerzy, wie o Aiko, o wielu spokrewnionych. o całej masie spokrewnionych. Wymieniajcie. Wie o Aiko, o Witalim Morosie, o Nikicie Tarkowskim, o Wendy Olsen i Gabrielu Rzepeckim, chociaż na nich nie mają dowodów, na tych dwóch ostatnich. I wiedzą również o Mikołaju Wonenkendorfie. A, I było tam jeszcze więcej. tym dzieciaku od Niwagiusa. Mają dowody praktycznie na wszystkich poza mną i Gabrielem Rzepeckim. Czyli nikt istotny z Camarilla. Niestety widzieliśmy też innych tych, ale niestety nie wiedzieliśmy, nie znaliśmy ich. Macie te dokumenty? Wzięliśmy teczkę. Wendy, pozwolisz mi przeczytać, czy ty wolałabyś? Ramek, bierz te kurwa dokumenty, kładź je, skanuj je do mnie. Biorę, tak jak powiedziano, wszystkie dokumenty, rzucam je pośpiesznie na swój skaner i staram się skanować. I od razu skan, wysyłka, skan, wysyłka, skan, wysyłka. Co wiecie jeszcze? Na teczce była rzymska 4 i 21. Zróbcie mi skan symbolu. Ramek. Wrzucaj go tutaj, kładź. Kładę. Skanuję i wysyłam. Cokolwiek mieli w zasięgu 3 km w komputerach, w telefonach i nie istnieje już. Zostało zanihilowane i nic nie zadziała. Nie są. O ile się nie popierdoliłem w obliczeniach. Ale powiem szczerze, nigdy się nie popierdoliłem w obliczeniach. Chylę czoła. No, masz powody. Z czym wpadliście, że o was wiedzą? Jedna z osób, która się koło mnie kręciła, okazała się kretem. Imię, nazwisko. Wiktoria. Wiktoria jaka? Nikita, czy ty nie znasz jej nazwiska? Duńska. Wiktoria Duńska. Zakładaj, że jest już skasowana z systemu życia. No, czyli sam nie będę musiał się tym kłopotać. Dziękuję jeszcze raz bardzo. Nie powiedziałem, że zrobię to ja. Zrobisz to ty. Jasne. Mam ją też sam wyśledzić?
Jeżeli ją znasz dobrze, czemu nie? Ech. Przydałaby mi się pomoc, ale Widzę, że wpadliście na trop inkwizycji. Przegląda coś przed sobą, a zakłada czyli jednak małe okulary. Chyba bardziej dla szpicu niż dla szpanu, niż dla użytkowości. Nieładnie, nieładnie. Kurwa, mówiłem, że wszyscy wpadniemy. Czyli jednak co, inkwizycja? To już się zaczęło? Szykują się, nie. Muszą wytropić nas wszystkich i dopiero wtedy zaczną. Czyli chcieli wszystkich za jednym zamachem. Uderzyliby tak, żebyśmy nie mogli się obronić pewnie. Na to wygląda. Jesteście kurwa debilami, że Aureliusza odrzuciliście. Jesteście skończonymi, pierdolonymi debilami. Nawet Syrena nie jest na to gotowa. Nikogo nie odrzuciliśmy, ani nikomu... Nikogo jeszcze nie odrzuciliśmy. Trzeba przysiąść lojalność. Jeżeli chce się przeżyć. W ksiągach pomówimy później. I te rzeczy, które wysłał Remek, jak bardzo poważna jest sprawa. Przepraszam, jeśli można wiedzieć oczywiście. Jest na tyle poważna, że trzeba ich wyśledzić. W drugą stronę. Już jedną osobę już mamy. Reszta była podpisana Święty Jerzy. Chuj, to No. wiadomo, co to znaczy. Boże, I kurwa, tam jest pod jeszcze... moim nosem. Zamknij się. Tam jest jeszcze parę nazwisk. Osób, które prawdopodobnie należą do Inkwizycji. Wyśledzeniem zajmiesz się ty, zważywszy na to, że znasz się najbardziej na technologii. Albo twoi ludzie. Jest 17 szkół katolickich w Warszawie. I co, i mamy jeździć do każdej i szukać osób? Kurwa. Nie zmęcz się jeżdżeniem. Potrzebuję nazwisk chociażby, żeby kogoś móc wyśledzić, tak? Kurwa, dopiero co się o tym dowiedziałem. Skąd mam je mieć? Już. Jak mówiłam, jest parę na samym końcu teczki. Tam się podpisało parę osób. Nie wszystkie są podpisane pseudonimami. Będę się temu przyglądać. Zakładam, że znasz do mnie numer. Sam ci go dałem. W takim razie jesteśmy w kontakcie. To znaczy, ty jesteś ze mną. Ja jestem z wami. Ramek, co tak stoisz? No, szefie, wysyłam... Zapierdalaj! To jest, już, chwila. Mieszam tam w tych papierach, mam nadzieję, że wszystko już wysłałem? Zdążyłem? Wszystko. Do, Jest. dobrze, i lecę sobie. Ramek, masz im pomóc. Cokolwiek będą robić, mają kurwa nie wpaść jeszcze w tym momencie. Dobrze, zrobię wszystko, co w mojej mocy, szefie. Trzeba zwołać spotkanie spokrewnionych. Ponieważ wy, kurwa, jeździcie w tą i we w tą, tu i tam, waszym zadaniem jest porozmawiać z Syreną. Oczywiście. Porozmawiamy z Syreną. Teraz, tak? Jak najszybciej. Czy na tym spotkaniu zostanie udzielony nam głos? A co wy przedstawiacie? Pokrewnionych. Mamy ważną informację, która przyda się obu stronom. I chciałabym to ogłosić tam. Zobaczymy, pożyjemy. Tyle mi wystarczy. Dzięki. No to ruszamy pewnie. Ile jeszcze do świtu? Zdążymy dojechać do Syreny. 2,5 godziny. Mamy wystarczająco czasu. Jazda. Musimy się śpieszyć. Van, który ma ramek, kompletnie chroni przed światłem, przed promieniami. Czyli będzie naszą kartą backupową. Nie ma backupów, Nikita. Nie ma, nigdy nie szukaj opcji B. Zawsze jest opcja tylko A. Czyli wrócimy do siebie na noc, czy na dzień. Oczywiście, że tak, Nikita. Ty, Nikita, lepiej nie wracaj do swojego domu. Skoro twój współpracownik jest z drugiej inkwizycji.
bo możesz się Kurwa. nie obudzić. To prawda. Boże. No. O Boże, wszystko naraz. Ja mam gdzie spać, ale ty? I Nie wiem, najwyżej zostaniesz u Ramka albo kurwa, nie wiem, gdziekolwiek indziej. Chuj wam w wasze nieumarłe dupy. Gdzie chcecie spać? to było pytanie do nas, tak? Tak, kurwa debilu. Kurwa, jakikolwiek hotel. Po prostu w hotelu jakimś. Dobra. Możecie iść do jakiegokolwiek hotelu. To dziękuję. Wyślę wam dane, ile macie lat i na ile nocy. Dziękujemy bardzo. Tylko się nie popierdol, Dziękuję bardzo, dziękuję. bo Dziękuję. po twoim poprzedniku też kurwa sprzątałem. A ja nie jestem od sprzątania. Prawda, Remek? Jasny, że tak, szefie. Wiesz, Nikita, czemu w Warszawie to działa, a nie w Londynie? W Londynie? Nie słyszałeś o masowej eksterminacji spokrewnionych, jak wybili każdego spokrewnionego w całym mieście? I chcieli tu zrobić powtórkę. Zrobią powtórkę w każdej stolicy każdego kraju. W którymś momencie. W Wiedniu tak zrobili, w Pradze tak zrobią. A powiedz mi, Nikito, lekcje z geografii, jak blisko nas jest Wiedeń, jak blisko nas jest Praga? Rzut kamieniem. Berlin nie istnieje, rozumiesz? Myślę, że nie ma czasu do stracenia. Pojedziemy zawiadomić Syrenę o tym, że jest masowa narada spokrewnionych i przyjedziemy prawdopodobnie z nią już. Możliwe. Znaczy, no nie mówię, że zabierzemy ją na miejsce, Nikita. Toż ci kurwa delegacja. Spokrewnionych, co żyją od 2 miesięcy. Faktycznie wiecie najwięcej. Chylę czoła przed waszym wielkim dokonaniom. Przypilnuję ich, szefie, żeby nie odpierdolili żadnej głupoty. Obiecuję. Tylko kto ciebie kurwa przypilnuje? Przynajmniej pomogliśmy. To dobrze. Wiem! Dziękuję sobie również. Dziękujemy bardzo za wszelką pomoc i za hotel. Zgadza się, My dziękuję. będziemy już jechać. Chyba. Nie ma czasu do stracenia. Co z telefonami? Szefie, mam je przy sobie. I wyciągam te 2 telefony. Podłącz je. Podłączam pod komputer. Ja pierdolę. Patrzy się na parę różnych. O, ty jebany, pierdolony kurwo zdradziecka. Okej, świetnie, czyli już nie musimy dostawać głosu. Możecie o tym wspomnieć. Może dadzą wam koszyk z owocami i słodyczami. Przepraszam bardzo, ale będę zajęty krwawym polowaniem na 2 spokrewnionych. 2? A, nie czytaliście tego. Drugiego nie. Gunnar i... Kurwysyński. Pierdolony. Szambonurek. Kurwysyn. Pierdolony. Widać jak wkurwia się i bierze jeden z monitorów i rozpierdala go po prostu w drobny mak. I idą iskry. Poszedł dym przed kamerą. Utopek, ty kurwo! I ta po prostu szczęka już opada na sam dół. O, Ile chwilę? Nikito, nie masz mi czegoś do powiedzenia? Czegoś, czego nie dowiedziałbym się później przypadkiem, jakbym zaczął szukać. z o jaką rzecz chodzi? Chyba myślimy podobnie. Wendy zrobiła się bledsza, jeżeli to możliwe. Jeżeli się nie mylę. A kiedy się mylę, Ramek? Nigdy! To coś mi się tu kurwa nie zgadza. Bo Utopek widział cię pierwszej nocy.
I to wskazuje na to, że Utopek robił dla Sabatu. Pamiętamy Nie tą historię rozumiem. odwrotnie. To Utopek był z tobą przez twoje pierwsze 2 noce, tylko tego nie pamiętasz, bo zrobili ci siekę z mózgu. Słyszałem o wywiadzie. Wszystko wskazuje na to, że ktoś ci robił pranie mózgu po tym, jak zostałeś spokrewniony. Nikita, jeżeli dowiem się czegoś, co mi się nie spodoba później, będzie źle. Więc jakbyś łaskawie mógł powiedzieć mi wszystko, co wiesz. Nie mam pojęcia, o czym pan mówi. Zapamiętam twoje słowa. Chyba że się pomylę. A kiedy się mylę, Ramek? Nigdy. Tak, już to Nie słyszeliśmy. szefie. Jedźmy do syreny, jedźmy do syreny. Mogę więcej krwawych polowań zrobić. To nie ma problemu. Za chwilę będzie świt. Pamiętajmy o tym. Musimy jak najszybciej przekazać wiadomość. No dobrze. Módl się, żeby sam Kane wrócił, żeby ci pomóc, jak się dowiem. Nikita nie wygląda, jakby wiedział, o czym mówi. Za to Wendy wygląda, jakby podejrzewała. Dobra. Ramek, co tak stoisz? Zapierdalaj! Wie, Rozłączać. Dobra. Spierdalamy już. W sensie zapierdalamy. Wiecie gdzie sami. Chodźcie po prostu. Tak, Już, do chodź. wana. Po prostu jedziemy po syrenę. Wiesz ogólnie, Ramek, że no wy z Camarilla to tak nie bardzo przekraczacie na drugi brzeg Wisły. Wyboru nie mam. Gdzie jedziecie? To wy lepiej znacie te trasy. Idziemy... Tam, gdzie ostatnio się spotkaliśmy z syreną może? A może szpital? Najpierw spróbujmy ze szpitalem. Okej. W takim razie, panie Ramku, proszę nas zawieźć pod szpital praski. No, teraz jako taksówkarz. Dobra, pewnie. Jedziemy. I wsiadamy do mojego wana. Jasne, nie jest daleko. Kontynuując naszą piekielny pościg, jakby sam Kane deptał wam po piętach, dojeżdżacie pod szpital praski. Jest godzina 4:20. Jest parę karetek, parę, wiadomo, taksówek. Wendy, kluczowe pytanie. Wiesz może jak się nazywa? No właśnie nie, i to jest ten problem, ale ostatnio ją tu spotkałam. No, prowadźcie, ja tu się nie znam na tej okolicy. Biegam do środka. Panie, co pan? Rozglądam się. Czy ją zobaczę może na pierwszy rzut oka? Halo, potrzebuje pan pomocy medycznej? Patrzę mu w oczy. Rzucam zauroczenie. Potrzebuje pan pomocy? Tak, bardzo potrzebuję pomocy. Potrzebuję właściwie zobaczyć... może to dziwnie zabrzmi, ale zobaczyć każdą pielęgniarkę. O, dużo pielęgniarek jest na pierwszym piętrze. Zaprowadzi mnie pan. Poproszę. Muszę tu przyjmować. A, oczywiście. Rozumiem. Mogę zostać? Oczywiście. Wbiegam na pierwsze piętro. Szukam po prostu pielęgniarek. Chcę ją zobaczyć po prostu, czy zobaczę jej twarz może. Staram się nadążać za Nikitą. Wendy również. Wchodzicie na pierwsze piętro i akurat widzicie Syrenę rozmawiającą z pacjentem na wózku. Ona patrzy w waszym kierunku. Robi wielkie oczy ze względu na to, że właśnie kurwa Nosferatu wbiegł do szpitala bez żadnej maski ani niczego. Zasłaniam go. Chodzę do niej bardzo szybkim krokiem. Przepraszam panią, mamy naprawdę bardzo ważne informacje i musimy natychmiast je przekazać. Ty, Kito, jak mogłeś nam to zrobić? Przepraszam panią.
ważna rzecz, którą możemy porozmawiać. Chciałbym szybko użyć maski 1000 twarzy. Zamieniasz się w pielęgniarza. Tak, myślę, że mamy do porozmawiania. Ramek, jak ta narada się nazywała? Wychodzi schodami. Narada spokrewnionych. Okej, idę za nią. Ja też staram się podążać za Wendy. Wychodzicie na tyły szpitala. Przyjechaliśmy do pani ze względu na to, że jest zwołana narada spokrewnionych. Mieliśmy za zadanie przekazać pani tą informację od E. Jest wściekła. Patrzy bardzo nienawistnie na Nikitę. Ale najpierw muszę się do czegoś przyznać, bo wiemy od jakiegoś czasu Gunnar mi powiedział. wiedziałem. Gunnar? Co Gunnar? Nikita, daj mi to załatwić. Odsuń się. Już, proszę. Proszę, tylko niech pani posłucha, Nikita. zanim pani... Jest zwołana narada spokrewnionych ze względu na to, że przed chwilą zdobyliśmy bardzo kluczowe informacje na temat nie dość, że inkwizycji, to jeszcze właśnie Gunnara i u tak zwanego utopka. A w mgnieniu oka Syrena łapie Nikitę za fraki. Nie masz jak na to odpowiedzieć. To jest 100 razy szybsze. Uderza tobą o ścianę, tak że zostawiasz ogromne wgniecenie. 4 sukcesy, 4 powierzchowne obrażenia. W tym przypadku. Niech pani mnie wysłucha! Proszę! Trzyma cały czas Nikitę, trzyma go za szyję wręcz. Chcę spróbować wejść pomiędzy nich. On jest z Sabatu. Proszę mnie wysłuchać. Wiedziałaś o tym? Niech pani... To nie tak, jak pani myśli. To Gunnar jest z Sabatu i mamy na to dowody. Ma na to dowody. Dostarczyliśmy mu je tuż przed chwilą. Jest zwołana narada spokrewnionych. Ze względu na informacje na temat i Sabatu, i Inkwizycji. Mieliśmy Kreta i w Anarchach, i w Camarilli. Kiedy ostatnio kontaktowałeś się ze swoim dziadkiem? Nie wiem, o czym pani mówi, ale... I tak muszę coś... Mówię o Albusie Tarkowskim! O kim? Nikita, o czym ona mówi? Proszę pani, niech pani go puści i mnie wysłucha, to naprawdę jest ważne. Proszę. Luzuje lekko. Proszę, niech mnie Padam pani na kolana. niech mnie pani posłucha. To nie on jest teraz zagrożeniem. Jak mówiłam, mamy informacje dotyczące Gunnara oraz Inkwizycji. Jest zwołana narada spokrewnionych. Próbuje się uspokoić. Gunnar Najsilniejszą... był ze mną tyle lat. Dlaczego mam wam wierzyć? Ze względu na to, że mamy dowody, które znaleźli. Jakie? Zostaną przedstawione na naradzie spokrewnionych. Kontaktował się z dziewczyną z Sabatu, którą niedawno zlikwidowaliśmy, z Łucją. Był jej stwórcą. Najpierw była jego gulem. Podobno Nikita w taki sposób chciał zająć wyższe pozycje w szeregu. Nie, to zupełnie nie tak. Chylę Niech po prostu pani- czoła przed nią. Niech pani posłucha. Od pewnego czasu wiedziałem to, że zostałem spokrewniony z Sabatu. Wiedziałem o tym, ale niech pani uwierzy. Ja nie jestem taki jak ci, których widziałem... Gunnar jest tutaj od tylu lat. Mamy naprawdę mocne dowody na to. Tak samo jak na Kreta w Camarilli, który również był z Sabatu. Dlatego jest zwołana narada. Inkwizycja wpadła na nasz trop. A czyj trop? Chociażby Mikołaja von Eichendorfa, chociażby mój, Witaliego Morosa, Zuzanny Myśliwskiej, czyli Aiko.
Mają adres Jamy Zła. Mają adres Jamy zdjęciami. Zła. To prawda. Padli również na cel Nikity. Znaczy, na trop Nikity. Mają nazwiska wielu spokrewnionych. Szykuje się operacja Deszcz Srebra. Co to takiego? To jest dokument, który Inkwizycja przygotowała. Zrobili to samo w Londynie, z tego co zrozumiałam. Chcieli masowo wybić spokrewnionych, chcieli w nas uderzyć we wszystkich naraz. Mamy na to dowody, znaleźliśmy dokument. Dlatego musi z nami pani pojechać na naradę po prostu spokrewnionych. Nie wiem, gdzie one się odbywają. Nie, to jest... Jestem w tym nowa, ale to naprawdę nie wygląda dobrze. Mieliśmy Kreta, jak i w Anarchach, jak i w Camarilli. I właśnie wiele rzeczy się teraz sypie. Jeśli nie chce pani wierzyć nam, I ta sytuacja naprawdę nie wygląda dobrze. niech pani nie wierzy nam. Niech pani wierzy tym, którzy mają już te dowody. Ramek przekazał mu to, co znaleźliśmy, dlatego zwołujemy naradę spokrewnionych. Nie wiem, co to do końca oznacza, ale wiem, że jest tam pani potrzebna i To znaczy, że wszyscy primogeni mają się zwołać w jednym miejscu. Czy my wzięliśmy ze sobą w ogóle tą teczkę? Nie. Ramek ją zeskanował i nie wzięliśmy jej, ale prawdopodobnie będzie tam. Jasne, że będzie. Szef ma wszystko zeskanowane. Ma już wszystko w bazach danych pewnie zapisane. Ja pierdolę. Wiem, jak to wygląda. Wiem, że to jest pewnie dla pani cios. Dla mnie też. Muszę to zobaczyć na własne oczy. Więc niech pani z nami pojedzie. Jestem głową anarchów. Wybrana przez głosowanie. Potrzebuję swoich ludzi. W porządku. A gdzie zatem mamy się z panią spotkać? Możemy spotkać się na przystani. Niech tak będzie. Pojedziemy w takim razie po teczkę, ale czy wtedy pójdzie pani na tą naradę? Wszystko się okaże, jak zobaczę dowody. To, co mówicie, to są bardzo mocne słowa, z których może wyjść różne rzeczy. Ramek, czy twój szef wykasował rzeczy z tych telefonów? Tak. Wykasował, w sensie zapisał i wykasował, żeby do telefonów nikt nie mógł się dostać. Ale dane z nich posiada. Okej, czyli on ma dane na temat Gunnara, jak i Utopka. My możemy pokazać jedynie teczkę na temat Inkwizycji. Reszty dowie się pani na naradzie. Zatem, jeżeli posiadacie tą teczkę, chcę ją zobaczyć w tym momencie. Nie. Pani, jaka to jest niebezpieczna wiedza. Mamy ją, Nikita. zostawiliśmy ją. Nikita. Pokażemy pani teczkę. Aktualnie jest w bezpiecznym miejscu, więc nie mamy jej pod ręką. Musimy po nią pojechać, możemy się spotkać na przystani, tam wręczymy pani teczkę. Reszty dowodów dowie się pani na naradzie. Czy może tak być? Dobrze, wracam zatem na przystań. Tam się zobaczymy. Oby to było tak, jak mówicie. Wszystko na to wskazuje. To bardzo niedobrze. Dlatego z tym do pani przychodzimy. Nikita, idziemy. Nikita, jeżeli dowiem się cokolwiek, że zrobiłeś jakiemukolwiek spokrewnionemu, czy to będzie z anarchów, czy Camarilli, przysięgam ci na Boga, którego pośród nas już nie ma. Połamię cię gołymi rękami, rozumiesz? Głową. Nie jestem wcale słabszy od Gunnara czy Petera. Tak więc obiecuję. Nie skrzywdzę za żadnego spokrewnionego. Dobrze, wyruszam. My również. Ramek, Spotkamy się na miejscu.
Co robicie? Jedziemy. Jedziemy po teczkę. Zgadza się. Poteczkę do... Do mojego sklepu. Mam nadzieję, że jest tak bezpieczny, jak mówisz. Mój sklep ma cholerną barierę obronną przed wykryciem przez kogokolwiek, więc się nie martw. Okej. Nie dziw się, że się martwię. Jeśli mój szef wymyślił enigmę i byłem jego podopiecznym, to możecie mniej więcej wiedzieć, jakie mam umiejętności. Chylę czoła. Jedźmy, proszę. Jedziemy. Ale naprawdę chylę czoła. To niesamowite. Cały czas jedziecie, więc bardziej jedzieć nie możecie. Dodaj gazu. Ale dojeżdżacie do sklepu, zabieracie teczkę. Co dalej? Czy da się dostać do tych telefonów jeszcze? Czy Syrena może wejrzeć w te wiadomości? Te telefony mają już wszystkie dane usunięte. Wszystko, co jest, to jest na komputerze szefa, na serwerze. Z nich to już co Okej. jakby... Myślisz, że je przedstawi na... No, po co miałby tak to je usuwać? Jeśli są tak niebezpieczne, że je usuną, no to raczej je przedstawi. Okej, w takim razie jedźmy do Syreny. Pokażmy jej teczkę i niech pójdzie na tą naradę. Zgadzam się. W 100%. Czyli przystań. Tak. No dobrze. Przyjeżdżacie, widzicie parę różnych samochodów, mniej znanych wam. Używam maski 1000 twarzy. Zamieniam się jakiegoś około 20-letniego, jakiegoś młodego Jakiegoś chłopa. biegacza po prostu, parkowego. Dokładnie. Jasne. Widzicie zatem, zbliżając się w tamto miejsce, widzicie Syrenę, widzicie również husarza, Mieczysława i widzicie również żółtego smoka, którego imienia nie poznaliście. Idę w ich stronę, trzymając teczkę, przytulając się wręcz do niej. No kurwa, o co chodzi? Odzywa się husarz. Zobaczcie to. Nikita, proszę, daj mi mówić. Mieczysław podnosi kaszkiecik. Dobry wieczór pani, dobry wieczór panu. Dobry wieczór wszystkim. Dobry wieczór. Zatem Pani Syrena i pokazuje jej teczkę. wszyscy nachylają się ku teczce, żeby zobaczyć, o co chodzi. W tej teczce było jeszcze to. I daje zdjęcie Mikiego, który używa mocy. Ach, dzieciaki. Właśnie dlatego tak nam zależy na trzymaniu maskarady. Straszne wiadomości. Czy pojedzie pani teraz na naradę? Patrzy się po Mieczysławie, po husarzu, po żółtym smoku. Każdy potakuje. Husarz patrzy. Kurwa mać, to co teraz? Jama zła przepada? Kurwa, nie lubiłem tej muzyki, ale fajnie było tam posiedzieć już tyle lat. No i chuj. Szambo wypierdoliło. Hermanie, tak. Jama zła zakończyła swój żywot tym dniem. No dobrze. Zatem odezwę się do marszałka jak najszybciej. Postaramy się ustalić spotkanie na jutrzejszą noc. Spotkanie odbędzie się prawdopodobnie o północy. Czy mamy, bądź czy możemy na nim być? Ze względu na to, że byliście świadkami tego wszystkiego, wydaje mi się, że wasza obecność jest konieczna. Nikito, czy zdajesz sobie sprawę, że mówiąc o sabacie, Kamarilla już to wie? Zdaję sobie teraz z tego sprawę. Co kurwa, jaki sabat? Nikita? To mogę powiedzieć, ja od jakiegoś czasu wiem, że mój
stwórca był z pierdolonego sabatu. O kurwa. Ze strachu nie mówiłem nikomu, a dowiedziałem się z drugiej ręki. Tak, czułem, że twój zapach ciemnym był. Pierwszy raz przemówił. Żółty smok. To co kurwa? Czy... Pochodnią go! Nie. Czy wśród anarchów jest dla mnie droga odkupienia? Jak przyniesiesz głowę swojego stwórcy, Taki miałem zamiar. to możemy pogadać, chociaż pewnie się rozpadnie w pierdolony popiół. Nawet Nikito, nasza krew nie określa tego, jacy będziemy. Ale pamiętaj jedno, że może ukazywać się w momentach, w których sam nie będziesz wiedzieć, w których nie będziesz mieć kontroli. Mówię o tym, że Camarilla już na pewno wie, ponieważ z nami jest Ramek. Ramku, Słucham. fantastycznie wyglądasz. Dziękuję pani bardzo. Pani, jak zawsze, pięknie. Myślę, że wiele osób z Camarilla nie będzie zadowolonych tej wiadomości. Chyba że znajdziesz osoby, które poręczą własną głową za ciebie. O. Muszę znaleźć kogoś takiego. Nikito, przykro mi, ale to jest brutalny świat spokrewniony, w którym żyjemy, w którym przyszło nam żyć. Udowodnię. Naprawdę. Udowodnię wam. Zabijając mojego stwórcę. Jeśli... Czy to wystarczy? Rozpatrzymy to. Liczę na to, że głosy będą pozytywniejsze, ale musisz się przygotować na najgorsze. Nikito, proszę, byś pomimo wszystko nie uciekał. Ucieczka udowodni wszystkim, że mieli rację. Do ciebie. Dziękuję za radę. Na pewno nie ucieknę. Szkoda, że nie wiedzieliśmy o tym wcześniej. Może byśmy coś zaradzili. Mieliśmy... Możliwe, że ktoś wam wspominał problemy z sektami gromadzące się w naszej okolicy. Byliśmy zajęci wieloma rzeczami i pozwoliliśmy temu urosnąć, wydaje mi się, na zbyt wielką skalę. Ale czas minął, więc trzeba działać z tym, co mamy na obecną chwilę. Nikita stoi z pochyloną głową. Jest właściwie zrozpaczony tą sytuacją całą. Nikito, to jest bardzo dużo do przeżycia. Poprosiłbym cię o rzut na twoją determinację oraz siłę woli, tą, którą masz dostępną. Pięć sukcesów. Nikito, czujesz, że jesteś w stanie to wszystko naprawić. Czujesz, że możesz im udowodnić, ale budowanie tego wszystkiego na kłamstwie i brak współpracy z tymi, którzy byli wokół ciebie najbliżsi, utrudniło twoje życie po śmierci. Wiesz, że jest tylko jedna opcja na odkupienie. Zabicie Śmierć dziadka. twojego stwórcy. Ta myśl utrwala się w głowie Nikity niczym wyhartowana stal. Ustanawia się w potężne postanowienie, które wręcz widać, że Nikita coś zrozumiał. Widać to w jego oczach, widać to w jego postawie.
Dobrze pamiętam, że to Gunnar wspomniał... Pytam się. Dobrze pamiętam, że to Gunnar wspomniał o Albusie. Ty, jak to Gunnar? Pyta Husar. No tak. Jest jeszcze jedna rzecz. Mianowicie taka, że zostało potwierdzone to, że jak i w Camarilli, tak i w Anarchach jest szpieg z Sabatu. Są szpiedzy z Sabatu. Nie mówcie mi, że kurwa Gunnar jest szpiegiem. Wszystkie dowody, jakie zebraliśmy i jakie prawdopodobnie jutro przedstawi, wskazują na Gunnara, jak i Utopka. Gunnara nie może być, kurwa. Zawsze był... Zawsze mówił o łamaniu sabatu. Jak to możliwe? Wiem, jak to wszystko dziwnie wygląda, jak trudne to jest do uwierzenia i jaki szok i ból to musi być, ale wszystkie dowody, jakie zebraliśmy, na to wskazują. Mieliśmy wcześniej takie podejrzenia, ale potwierdziło się to. Konkrety, kurwa. Znaleźliśmy telefon należący do dziewczyny z Sabatu, którą ostatnio wyeliminowaliśmy. Była wcześniej gulem Gunnara, a potem jakby zamienił ją ktoś z La Sombry w wampira. Jeżeli mogę się wtrącić, moi mili. Mieczysław się odzywa. Husarze, ci dwoje raczej mówią prawdę. Zwierzęta mi powiedziały, że zabili tą dziewczynę. Więc chyba mają rację. Kurwa, ale tyle lat. Potop szwedzki. Nasze bitwy. Przepraszamy, panie Mieczysławie, za tamtą noc, że nie zdążyliśmy wcześniej. Nie mogliście wiedzieć. Ja też nie przewidziałem. Szedłem z młodymi imprezować. Jakimi młodymi? Mieczysław, jestem od ciebie o 200 lat starszy. No, tak. W każdym razie, po tym jak zamieniła się w wampira z klanu La Sombry, dalej wymieniała wiadomości z Gunnarem. Resztę konkretów Właśnie, kurwa, to jest najbardziej dziwne. Dlaczego Camarilla przyjmuje tą La Sombrę? Od wielu set lat się z nimi napierdalaliśmy i teraz nagle w Camarilli jest? być może ma to związek z niejakim Lukrecjuszem. Kto? Imię przewinęło się W każdym razie wiadomościach. zgadza się, to imię przewinęło się w wiadomościach. Zdążyliśmy również go poznać. W każdym razie resztę wiadomości Czekaj, jak poznać, kurwa, tego dla Sombry? Coś mi się tu 2 + 2 nie dodaje. Wendy, a to chyba istotna informacja. O co chodzi z Lukrecjuszem? Nikita. Nie wiem, czy zdajecie sobie sprawę z tego, kim jest Lukrecjusz. Nie do końca sobie zdajemy. Wyglądało to dosłownie tak, że przyjechał pod nas limuzyną i powiedział, że chce nam pomóc w zamian za to, że dostarczymy informację, że nam pomógł Camarilli. Jakoś tego nie kupuję, to chyba jakby czyścił po sobie niedokończone sprawy albo coś. Może się zbuntowała, ale ja tam chuja wiem. W każdym razie To była istotna informacja Wendy. Lukrecjusz jest prymogenem La Sombry w Warszawie. To nie jest byle kto. To jest niebywale wpływowa osoba. Chociaż w ich klanie podział jest dosyć rozbieżny. Może nieoficjalnym, powinnam powiedzieć prymogenem. Czy jeszcze mamy jakąś informację, którą powinniśmy... no Przekaz. właśnie myślę. W każdym razie wiem, że chcieli go w coś wrobić. Nie pamiętam już dokładnie tych wiadomości, dlatego
najwięcej konkretów dowiecie się jutro po tej naradzie. No dobrze, Wendy. To strasznie dużo przykrych wieści. Gunnar był częścią naszej społeczności przez wiele lat i tropy prowadzące do nas oznacza, że się pomyliliśmy. Trzeba to przyznać. A co najważniejsze, gdzie jest teraz? Gdzie był tamtej nocy? To Gunnar, był tamtej nocy. To było pytanie, gdzie był tamtej nocy? W Halloween. Ale kto? Gunnar. Gunnar. Ja pamiętam, że on poszedł tam bić się z jakimiś kibicami kolejnymi. Mówił, że poczuć, jak to jest. Bez używania, no wiecie, krwi. Ale nie próbujcie na niego. Nie. Nie zamierzam. Myślę, że to już wszystkie istotne informacje. Nie wiem. Tego, co mówił pan E. Inkwizycja chce zrobić to, co w Londynie. Chciała po prostu uderzyć w nas wszystkich, tak jak tutaj jest. Tak jak zbierali dowody na nas wszystkich i Tyle dosyć, chyba. to dosyć dużo jak na to, że stąpamy po tym świecie 3 miesiące, przynajmniej ja. Dobrze. Nie powinniśmy się spotykać w dużych grupowiskach. I myślę, że musimy się rozpierzchnąć na tą noc. W porządku. Wszystko zostanie jutro przedstawione i dokonamy wtedy osądu. Niestety nie mam noclegu na tą noc. A przecież... Chociaż no tak. W dokumentach było wyraźnie, jak pokazuje, przewijam i pokazuje na mój dom. No, patrząc na te dokumenty, to chyba niedługo to my wszyscy nie będziemy mieli domów. Gdzie zazwyczaj odbywają się narady spokrewnionych? W teatrze dramatycznym. Tam, gdzie Leon... Zgadza się. Czyli teatr dramatyczny. Jutro o północy. Zgadza się. No, łapie się ze skronia. Oby to wszystko nie było prawdą. Tego możemy sobie życzyć. Przepraszamy, że przychodzimy z tak złymi wieściami. Nie w takich okolicznościach chciałam się spotykać, że tak to ujmę. No dobrze. Do zobaczenia jutro. Do zobaczenia. Zobaczenia. Dziękujemy jeszcze raz i Rozchodzicie się. Każdy w swoją stronę. kurwa, Kurwa. czyli co? Wybieramy tą stronę rzeki. Kiwam głową. Na to wynika. Nie wiem, Nikita, co masz teraz poza sobą począć. Muszę ci przyznać, tak jak Gabriel żartował, pałeczka bezdomności przechodzi od jednego do drugiego. Wiesz, zakopię się w jakimś koszu na śmieci, kontenerze. Lepiej nie. Remku, może, nie wiem, Nikita mógłby spędzić noc. Nie, wolę... Nikita mógłby spędzić całe życie u nas. Widzę, że jest bardzo ambitny, mówiąc, że będzie spał pod mostami, no ale jego wybór, jeśli nie chce żyć w takich luksusach jak ja. Wyciągam rękę do niego. Panie Remku, Ramku, naprawdę, nasze spotkanie było bardzo burzliwe, Owocne. ale okazało się bardzo owocne. Mam nadzieję, że pan rozumie, dlaczego nie mogę przez jakiś czas pokazywać się na tamtej stronie. Rozumiem, aczkolwiek
tak jak mówię, ramiona są u nas otwarte. Myślę, że jakbyś umiał się przysłużyć, to szef nie miałby problemów. No cóż, prawdopodobnie wszystko wyniknie na jutrzejszej naradzie i prawdopodobnie tam będziemy musieli przy wszystkich złożyć lojalność jednej lub drugiej stronie. Po tych informacjach nie ma co dłużej czekać. Za długo to odkładaliśmy, tak samo jak za długo odkładaliśmy Łucję. I zobacz, co się z nią stało. Rzeka nas wciągnęła. Rzeka nas dopiero wciągnie, Nikita. Ja się czuję, jakbym tonął. Bo zaczynasz. Ale jeżeli Inkwizycja na nas przyjdzie, to utoniesz całkowicie. Jeżeli Sabat na nas przyjdzie, to utoniesz całkowicie. Wiem, Wendy, naprawdę nie musisz. Myślę, że wiesz, o czym mówię. Wiesz, co dzisiaj widziałam w mojej wizji? Zmielone ciała spokrewnionych. Widziałam Mikiego, widziałam ciebie, widziałam Gabriela. Wendy, Widziałam wszystkich, nawet ciebie, Ramku. Zapach był ohydny, mdlący. Jak zazwyczaj zapach krwi jest przyjemny, tak ten sprawił, że chciało mi się zwymiotować resztki mojego organizmu, którego już nie mam. straszny. W każdym razie, nie wiem, muszę skontaktować się z Mikim. A ty... Nie wiem, zaraz będzie świtać, muszę po prostu się z nim skontaktować. Powinien ci przesłać świeżutki dowód. Nie mogę skorzystać z pomocy E. Spróbuję z Gilem. Okej, spróbuj zatem z Gilem, ja spróbuję Znaczy, ja mam zapewniony nocleg u Mikiego. Tylko muszę się z nim skontaktować. Zresztą dajcie mi zadzwonić. I Wendy odchodzi trochę na bok. No Nikita, tak jak mówiłem, jeśli masz zamiar wybrać stronę, zawsze my mamy otwarte ręce. Aczkolwiek ja cię nigdy zmuszać nie mogłem. Przynajmniej do tego. Nawet w takich okolicznościach mi to mówisz. Wendy się jeszcze cofa na chwilę. Już wiem, jak to pachniało. Już wiem, jak to pachniało. Jak gaz. Pachniało jak gaz. Gaz? Gaz. Tak. W każdym razie dajcie mi zadzwonić. I Wendy teraz odchodzi. Odbieram. Halo, Wendy. Gdzie mam się spotkać z tobą? Nie wiesz, o co chodzi z tym poruszeniem? Jakim poruszeniem? Nagle sporo osób zaczęło się... Wytłumaczę ci, ale nie przez telefon. Miki, gdzie się mamy spotkać? Brzeska 14. Okej. Chodzę w sumie do Wendy. Proszę zapytaj się go, czy jest z nim Gil. Właśnie, Miki, jest z tobą Gili? Nie. Gili wrócił do siebie, do rodziny. Powiedział, że nie będzie mógł teraz. Powiedział, że jakiś... coś w ogniu... że musi się kręcić teraz bardziej koło rodziny swojej. Kiwam do Nikity głową, że nie ma. Okej, dobra, dzięki. Będę niedługo na miejscu. Okej, trzymaj się. Ty też. I rozłączam się. Nie ma Giliego. Wrócił do swojej rodziny. Musisz się z nim skontaktować, Nikita. Nikita już chyba wie, gdzie pojedzie. Bardzo specyficzne miejsce. Jest to niebezpieczne, ale sytuacja tego wymaga. Pewnego mieszkania naprzeciwko rodziców, które od zawsze, jak pamięta, stało puste. Ramek, mógłbyś mnie ostatni raz podwieźć? Taksówka ze mnie żaden, ale dobra, gdzie? I Nikitę najlepiej też. Na Brzeską. Powinniśmy zdążyć. Pewnie, mogę ci podwieźć, czemu nie? Jasne, dzięki. Tylko Nikitę w inne miejsce. Nikita, gdzie będziesz Domyślam jechać? się. Z osobistych względów chcę sam tam pojechać. Nie mogę za bardzo o szczegóły. Możesz w okolice. Mogę ci wystawić w okolicy właśnie.
Okej, Ja też przecież nie podaję dokładnego adresu. to ja na Ursynowie potrzebuję. Dobra. No to zapraszam do wana. Co mam zrobić z tymi dokumentami? W sensie Syrena je ma, czy... Chyba Ramek je weźmie. Jasne. Mogę zatrzymać w końcu. No raczej wam ich nie dam, aczkolwiek. Czy mogę wziąć stamtąd jedno zdjęcie? Które? Otwieram tą teczkę i pokazuję zdjęcie Mikołaja von Eikendorfa. Jak korzysta z mocy krwi. Czy ja te zdjęcia też skanowałem, kiedy byliśmy w sklepie? Skanowałeś. Możesz je zatrzymać, aczkolwiek jak wpadniesz przez nie Posłuchaj. kłopoty, twoje prawo. Ramek, zrobimy tak. Przechowam je tylko na tą noc. Jutro dostaniesz je z powrotem. Albo twój pan Szef. dostanie... Twój szef dostanie je z powrotem. Potrzebuję tego tylko na jedną noc, bo ktoś bliski mógł się wpakować w kłopoty. I potrzebuję tego jako przestrogę. Żeby to zdjęcie ciebie nie wpakowało w kłopoty, ale dobra, niech będzie. Świetnie. Żeby nie było, dokładam to do mojego długu, a raczej twojego u mnie. Wiesz co? Okej, nie chcę tego zdjęcia. Przechowaj je, będzie u ciebie bezpieczniejsze, masz rację. Okej, niech będzie. I zabieram zdjęcie, chowam z powrotem. Czyli się rozjeżdżacie. No. Na razie nie, ale jedziemy jedną furgonetką Ramka. Ja na Brzeską, a Nikita na Ursynów. Tak. Odwożę. To pierwsza ty musisz wysiąść, Wendy. Trzymaj się, Nikita, powodzenia i będziemy w kontakcie, jutro się widzimy. Masz koniecznie powiedzieć o tym Gabrielowi. Znaczy, nie mów mu nic. Masz mu powiedzieć o spotkaniu, że o 23:00 ma z nami się spotkać i o północy wszyscy spotykamy się w teatrze dramatycznym. Myślę, że przez telefon nie możemy powiedzieć o lokalizacji. Nikita, czy ty masz mnie za idiotkę? Powiedziałam Nie. ci. O 23:00 Gabriel ma mieć dupę przy nas. Tyle chcę. Przyjęte, Wendy. Już się nie martw. Załatwię to. Świetnie, dziękuję. No dobrze. Wysiadasz. Idziesz do Mikiego. Miki przyjmuje cię w skromnym mieszkaniu, w którym ma więcej zapisanych rzeczy. Można powiedzieć, jeszcze paręset lat i będzie żyć jak Sandy Vagius, nawet nieświadomie. Mieszka na 3. piętrze tej kamienicy, brzydkiej, obdartej ruinie. Dojeżdżacie również na Ursynów po jakimś czasie. Ja wysiadam w bliżej nieokreślonym miejscu. Kiwam mu głową. Naprawdę dziękuję. Może do zobaczenia jeszcze. Uważaj się tam na siebie, młody. Jasne. Sorry za dzisiaj. Ja cię rozumiem. Jeszcze kilka rzeczy ciekawych masz do zobaczenia. Trzymaj się tam. I wychodzę. I kieruję się do bloku, w którym mieszkają moi rodzice. I chciałbym tam, jak tam dotrę, podejść do portierni, w sensie, no, tam gdzie jest dozorca. Ja po odwiezieniu Nikity wracam do swojego sklepu. Kieruję się do drzwi, w których dosłownie naprzeciwko mieszkania moich rodziców. Sprawdzam klamkę, czy może jest otwarte. Nie. Sprawdzam w tej doniczce kwiatka, który leży koło niedaleko, czy te zapasowe klucze nadal tam leżą. Nie. Minęło bardzo wiele czasu, odkąd się kontaktowałeś ze swoimi rodzicami. Odkąd byłeś u nich. Że właściwie to nie jest mieszkanie ich rodziców, tylko to jest takiego przyjaciela, rodziny, który wyjechał w pewnym momencie.
Nie ustaliliśmy niczego takiego. Masz jedne drzwi przed sobą. Pukam do rodziców. Otwiera ci. Twój ojciec. Ramek, przejdźmy do ciebie. Wracając do swojego sklepu, schodzę od razu do piwnicy. Odpalam swój monitor i rzutnik. Piszę: szefie, mam kilka informacji. Pokazuje się na ekranie. No, W sprawie Nikity. Jego stwórca jest z Sabatu. miał swoją szansę. I ją zaprzepaścił. Anarchowie przedstawili mu ofertę. Jeśli przyniesie im głowę swojego stwórcy, będzie mógł do nich dołączyć. Wygląda na to, że aktualnie taki jest jego cel. No, zobaczymy, czy to powstrzyma od krwawych polowań na niego, ale wątpię. Nie wiem, kto musiałby go uratować w tym wszystkim. Nie wiem, kto jest tak zjebany z pokrewnionych, żeby w ogóle chcieć. Jak na razie z tego co widziałem, to nikt. No, chłopak chyba musi się gotować na ostateczne. No nic. Dobra robota, Ramek. Dzięki, szefie. Do usług. Zatem trzeba się przygotować. Myślisz, że będziesz? Ja bym nie był gotowy, szefie. Nie. W tym spotkaniu. Skoro jesteś świadkiem, to też możesz być. Ale nie musisz. Myślę, że kilka informacji, które posiadam, mogą się przydać. Dobra. Trzeba się przygotowywać. Mało czasu. I wschodzi słońce za chwilę. Zgadzam się, szefie. Miłego dnia. Zajebiście miły, kurwa. To ma teksty. Rozłączam się. I na tym zakończymy nasz 15 rozdział. Szyfry, klucze oraz ramy. Nadszedł moment. Moment tragiczny. Całe to przedstawienie, które istnieje od pierwszego rozdziału, z wielkim dramatem. Bo zawsze tym był świat mroku. Świat niepojęty. Świat zdrad, wielkich emocji, wielkich gestów, ale często negatywnych. Tak jak i tutaj. Wiedza to władza. Przysługa to władza. Pieniądze to władza. Ale czym tak naprawdę jest władza? Kiedy nawet wielcy trzęsą się i szukają kątów, w którym mogą się schować przed ludźmi. Niepojęte jest to, że mając 1000 lat, nadal obawiasz się czegoś, co jest 10 razy mniejsze od ciebie. Czy wampiry są jak słonie obawiające się myszy? Na to by wychodziło, bo przecież inkwizycja to ludzie. To ostatnie zagrożenie. Zagrożenie, które wybiło co do nogi Londyn, Wiedeń. Wybije zapewne też i Paryż. Wiele jest stolic i miast pogrążonych w chaosie. W chaosie, w którym jeden spokrewniony musi wybrać stronę, a pozostałe będą przeciwko niemu. Nie ma tu sojuszników. Każda relacja jest krótka, przyjaźń nietrwała. A jedyne, co możecie sobie zaoferować, to wzajemne przysługi. Ale czym tak naprawdę to wszystko jest? Czym jest ciemność, jak nieczającym się słońcem? Czym jest mur, jak niezniewolonym kamieniem? Czym jest szkło, jeżeli nie umęczonym piaskiem? Czym jest piosenka, jak nie wezwaniem do broni? Czym jest nienawiść,
jak nie porzuconą miłością? I czym jest życie, jak nie oczekiwaniem śmierci? Dziękuję. Dziękujemy również. Dziękujemy bardzo za Dziękujemy najkrótszą Dziękujemy. sesję. Jeju! Dobra Dziękujemy robota. państwu. Wiele się wyjaśniło, moi drodzy. Wiele się wyjaśniło. Dziękuję bardzo serdecznie Wam za udział, widzom za słuchanie i oklaski za pierwszy udział Kajetana w świecie mroku. Jest to jego pierwszy udział, nie wiedział nic o świecie, zagrał moim zdaniem rolę fenomenalnie, także Gratuluję. oklaski dla Ciebie, gorące. Dziękuję bardzo. Do usług. Gratuluję, Kajetanie. Naprawdę kawał dobrej roboty. Dokładnie. No i co? Mamy nadzieję, że zobaczymy się następnej nocy. Jaką nadzieję? Oczywiście, że się zobaczymy. Ale moim zadaniem jako narratora zawsze jest robić napięcie, bo nigdy nie wiadomo, co się następnej nocy wydarzy. Także spokrewnieni i śmiertelnicy, góle, uważajcie na siebie. Dobranoc.